E ruru mātou teie monirē nō te faʻaroʻo i te tātara ʻohipa nā rātou e faʻaoti te ʻohipa nehenehe i tupu i te ʻāvaʻe mē, e pēneiaʻe, hōʻē faʻaearaʻa ʻohipa rahi. Terā mai teie rururaʻa i tītauhia ra te au pupu FISAP, te fare maʻi nō Taʻaone, teie monirē nei i mua i tō rātou rohirohi e te mau rāveʻa o tā rātou i faʻatae i te faʻatereraʻa hau nō te ea. ʻUa haere mātou mau parau ia nā tātou i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa Tahiti. I ʻārue tātou i roto i te mau tōroʻa a te pupu RSM, 800 rahiraʻa mau taureʻareʻa o tāna e fāriʻi nei i te matahiti, e nō teie pō e haʻafaufaʻa mai tātou i te mau tōroʻa tauturu tunu māʻa. Pārahi nō tātou i roto i te ʻoire nō ʻĀrue, tō te toruraʻa o te taime te faʻatupuraʻa te ʻoire turu atoʻahia mai te piha rautea, te faʻaʻiteʻiteraʻa rauhū nei i teie mahana māʻa, ʻāpiti atoʻahia mai te hoʻomāmāraʻa o te mau tauihaʻa e te tataʻuraʻa tautai nā raro i te moana, tā tātou manihini e fāriʻi roa mai i teie pō, Mono Tāvana Edgar Tehahe, i roto pū ia tātou. Terā mai, nā Poroiha, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana pae nei, 26 nō teie ʻāvaʻe ʻēperēra, tuhaʻa o te, nō te ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō te ʻihiʻihi nei, i roto hoʻi i teie nei fārereiraʻa o tei tārinahia e teie nei au pupu, e tāna mau rave ʻohipa i teie monirē nei, teie au pupu tei fārerei atu i tō te faʻatereraʻa hau nō te ea i te pāpeʻepeʻe nei, nō te hōroʻaraʻa i te mau rāveʻa, hiʻo atoʻa ra te fifi o tā rātou e ora nei i te mau mahana atoʻa, terā mai te mau haʻapāpūraʻa. Fārerei mātou monirē, e nā rātou hoʻi e faʻaoti tā rātou hinaʻaro. Te rohirohi o te rave ʻohipa, te iti o te mau rāveʻa rapaʻauraʻa, te tāpura faufaʻa faʻaravaʻi a te fare maʻi, ʻaita atu te ʻāpoʻoraʻa rahi tuatāpapa, e te hope atu ra te ʻāvaʻe ʻēperēra, e te au pupu e tīaʻi nei te fārerei i te peretiteni hau fenua. Tē faʻaroʻo ra ia mātou, e te ʻōna hinaʻaro fārerei ia mātou. Teie mau maʻiti ra i muri aʻe nei, te matahiti i muri aʻe nei, ʻua roaʻa ia mātou e 80 i niʻa i tō māʻa, nā ʻoe e hiʻo, 2000 taʻata rave ʻohipa i te fare maʻi, e tei roto i te ea, haere roa atu 3000, e aha ia tā rātou e hinaʻaro. E tē nā vai terā nō te faʻaʻite atu e teie pupu nō te fare maʻi, e rave noa, e nave noa, e rave iāna, ʻia faʻaʻite te mau ʻohipa i roto i te ea. Te mau rāveʻa i hōroʻahia e rātou, i tō te faʻatereraʻa hau, ʻa tīaʻi noa atu ai te rururaʻa rahi, monirē poʻipoʻi. E toʻa e paraparau rahi roa, ʻa rave teie nei, tē vai ra te rāveʻa. Terā mai hoa here mā nō te tuhaʻa o te ea, hau tātou ʻa hiʻo mai i te tuhaʻa o te faʻaʻapu nō teie pō, i roto atoʻa i teie nei rururaʻa te tōmite faʻatere o te au pupu a te mau fatu ʻohipa, ʻia haʻapotohia te MEDEF teie mahana nei, ʻua faʻaoti teie au pupu, e horo atoʻa i teie nei ture fenua i te tute, te ihora tute o te ihora ʻīrava 25, tei tuʻu faʻahouhia na i te faʻatere hau Pōmare, i te 11 nō ʻēperēra ra, i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e ʻo tei māʻitihia, e tō te pārahi. Hau tātou ʻa fāriʻi mai i tā tātou manihini nō teie pō, Mono Tāvana Tehahe, i ʻārue tātou i roto i te faʻaʻapu a Jean Daniel Teriʻituau, ʻa tahi matahiti tōna tanuraʻa i te maiʻa Hāmoa, ʻua hōroʻa i te māʻa, e ʻere teie te parau hoʻata nā tātou i teie mahana nei, e pae tari i niʻa i teie nei tumu, terā mai te mau tātararaʻa hau roa atu. Nō te matahiti i maʻiri tō Jean Daniel tanuraʻa i teie maiʻa Hāmoa. E mai te ʻāvaʻe Māti, te māʻaraʻahia. ʻUa faʻaroʻo noa na ʻoia e piti e toru tari i niʻa i te hōʻē tumu maiʻa. Teie rā Hāmoa tāna, e pae ia tari. ʻUa hiti mau tō terā mahana mātāmua i te rā o, terā mau e toru tari. ʻA tuatura roa atu iho, ʻa e mā, e toru tamai mea tari maiʻa tā tāua. E aha, e toru tari maiʻa tā tāua. Terā ē, mau iho rā hoʻi ʻua haʻamanaʻo e hiʻo. I te rā o teie e piti niʻa. Terā ia e pae. Teie maiʻa, hiʻo ʻoe teie mea niʻa, mea normal hoʻi tōna tupu, ā. Teie, haʻamata na e hōroʻa atu mai te tari. E nā ʻō paʻi ʻōna mai te éventail. Tae roa te éventail, e mea paʻi ʻōna mai terā. Tōna ia mea taʻa ʻē. Nā hea parau, nā noho paʻi e haʻaitoito mai, ʻaita e tuʻuhia te engrais, ʻaita hoʻi mai terā noa. Ā. Hōhoʻa paʻi ia mea entretien, ā, tāmāriʻi. Si e te pō ia, haʻo e hoʻo. 2009 tōna faʻaʻapuraʻa i niʻa i teie mau fenua. Hōroʻa tārahuhia i te ʻoire. Te māʻa tanu, te māʻa hotu, nō te fenua e tō te ara mai, mai teie atoʻa faʻanoʻanoʻa māʻa nō Vietnam, te tītō. Terā, tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini tāvana, ʻia ora na, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai i teie hehē nei. ʻIa ora na maitaʻi, Mata, fāriʻiraʻa mai i teie nei hehē. Hou aʻe ʻoe pāhono atu i te mau aniraʻa tā ʻoe e ani mai, tē hinaʻaro nei haʻatae te tāpaʻo o te aroha i tō tāua nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra ia tāua i teie nei pō. I roto i te rauraʻa o te mau faʻanahoraʻa e orahia e te ʻoire nō Papaoa ananahi e tāpati, e toru faʻanahoraʻa, e piti mahana, haʻamata mai tāua i niʻa i terā mātete rauhune, e hia rahiraʻa feiā faʻaʻiteʻite i teie matahiti nei? I teie matahiti terā faʻaʻiteʻiteraʻa rauhune, tātara noa atu ia ʻoe te auraʻa o teie parau rauhune, nā te taeaʻe Tito mātou Jacques Brillant, teie iʻoa tā māua i aniani noa. Haʻataʻa mai ʻōna e aha te auraʻa terā parau rauhune, rauhune. Te auraʻa ra ʻua rau i te mea ʻua ʻāhune, mea nō te ana i te fenua e nō roto i te moana. Te reira paʻi ia tōna tātaratara-raʻa. E hia rahiraʻa rātou e ʻāmui atu ananahi? I niʻa i te rahiraʻa o teie mau taʻata e ʻāmui mai ananahi, ʻua rauʻohe rātou i niʻa i te mea, haʻakate 40 taʻata, tei ʻōna tā rāua 30 tiʻahapa taʻata. Nō terā noa faʻaʻiteʻiteraʻa. Nō terā noa ia faʻaʻiteʻiteraʻa nō te māʻa. Haʻamanaʻohia ra faʻaʻiteʻiteraʻa e tupu atu i te tahua Boris Léontief, ananahi tāpati, tē vai atoʻa ra terā tataʻuraʻa o te fafaru nō ananahi, e? E, te reira, ʻua ʻimi mai mātou i terā, terā matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻaita i tupu terā faʻanahoraʻa. Teie nei, ʻua ʻimi mai mātou i terā, ʻia nanea atu ā te mau tāpura ʻohipa e tupu i terā mahana, terā ia tei ʻimi mai terā tataʻuraʻa fafaru. Taʻata mea au roa tāna fafaru. E ʻere atoʻa hoʻi tei faʻataʻahia, mea nā te taʻata ʻamu roa hoʻi e fafaru i te tā vai ra te fafaru mea au ʻia ʻamu na, e. Tāvana, feiā faʻaʻiteʻite, feiā faʻaʻiteʻite nā mua hoʻi ia, nō te ʻoire Arue? ʻOe, tōna hoʻi ia tanoraʻa mau, i roto i tā mātou faʻaineineraʻa, mau feiā e noho ra hoʻi Arue, e tei ʻo, ʻaita i ravaʻi, e rohe mai te mau feiā nō rāpae ʻau mai. Terā te faʻanahoraʻa, e i teie matahiti nei faʻanahoraʻa ʻāpī, ʻua ʻoʻomo atoʻa mai ʻoutou i te mau taiete atoʻa, taiete ʻohipa, i roto i te ʻoire. ʻOe, ʻua ʻoʻomo mai mātou ia Dieu Méga, nō tāna faʻaʻiteʻiteraʻa te mau taiete, e tuea paʻi nei te ʻohipa faʻaʻapu, terā ia tā ʻoutou e ʻite ananahi nei, nei te tahua Boris, e. Tāpiri mai terā, tē vai atoʻa ra terā hoʻohoʻoraʻa, mau ʻahu, mau tauihaʻa rau. Terā hoʻohoʻoraʻa tā tātou i mātau noa paʻi te parau nā te reo tīpeʻe e Marché aux Puces, e tupu atoʻa ʻōna ananahi, i niʻa i te tahua Boris. ʻUa rauʻahia 20 tiʻahapa feiā hoʻohoʻo. Terā faʻanahoraʻa rāveʻa hoʻi terā nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa i te huiraʻatira, hopeʻa hepetoma, ʻoutou i manaʻo ai terā mau tāpura ʻohipa, i niʻa i te roaraʻa matahiti. Roto i te mea, e manaʻonaʻoraʻa nō tō mātou tāvana, terā, ʻia tupu aʻe paʻi hōʻē, piti aʻe taime i te matahiti. Teie te ʻōmuaraʻa teie nō teie nei matahiti, tē faʻanahohia mai mātou. E te ʻimiraʻa hoʻi terā ʻoe nō terā mau feiā faʻaʻapu ra, terā mau feiā hoʻohoʻo ra, terā mau taiete ai. Mai tā tātou e parau nā te reo tīpeʻe Marché aux Puces. Terā paʻi ia te ʻimiraʻa i terā ʻoe nō te tautururaʻa ia rātou i roto i tō rātou oraraʻa ʻutuāfare. Piti mahana toru faʻanahoraʻa pāpū maitaʻi hope atoʻa nā roto i teie nei tataʻuraʻa tautai nā raro i te moana. Ananahi, tāpati, e aha te faʻanahoraʻa? Faʻanahoraʻa nō te tautai nā raro i te moana, ʻua ʻimi mai ʻoe i terā ʻoe, e terā taeaʻe Tito ia Yannick Maʻo, tāʻu atoʻa i haʻamāuruuru, e ia Raʻanui, ia Ariʻitaʻi Raʻanui, tē haʻamāuruuru atoʻa ra ia rāua, parce que nā Maʻo e rave ra te tuhaʻa ʻohipa, ʻua ʻimi mai māua i terā ʻoe nō te tautururaʻa i tāna tuhaʻa ʻohipa, teie ia tāpiri mai noa i te tataʻuraʻa tautai nā raro i te moana. Terā Tahiti Bûcher mā atoʻa i roto i te mea tē vai ra terā tītiʻa Pōrīnetia, ʻaito Pōrīnetia, e tītiʻa i te mau ʻaito, nō te haere i te ara. ʻOe, terā ia te faʻanahoraʻa, niuniu atu ra ia Tahiti Bûcher, si e nehenehe ānei, tāʻu e rave nō te tataʻuraʻa, mea tāiʻa nā raro i te moana, pāhono mai nei ʻo Tahiti auē, mea, ʻite ānei nehenehe, e rave e piti mahana. ʻAutu ra e rave, ʻaita tāʻu te reira faʻaotiraʻa, mea hōʻē noa paʻi mahana, mea terā mātete rauhune ra, hōʻē noa mahana tōna faʻanahoraʻa. Tāmata ʻoe ani tō mātou tāvana, e ʻo tāʻu atoʻa e haʻamāuruuru i tō mātou tāvana ia Teura Eriti, ʻua fāriʻi mai ʻōna e piti mahana teie tataʻuraʻa nā raro i te moana. E teie tataʻuraʻa nā raro i te moana, tītiʻaraʻa tō teie, mau feiā e ō atu nō te reo i te mea, i te ao taʻatoʻa nō te mea tāiʻaraʻa nā raro i te moana, ʻaita rāua e pāpū e hia roa e tupu ai te tataʻuraʻa nā roto i te mea nā raro i te moana i rāpae. E pāpū ia ʻoe te feiā e ō atu i roto i te tataʻuraʻa ananahi tāpati, e te nūmera o te rahiraʻa taʻata e ʻāmui atu, ʻaita e pāpū ra i te mea nei? Teie taime iāʻu ra, ʻua pāpū iāʻu te nūmera taʻata e tataʻu mai i teie mea. 10, 10 tāne e tataʻu mai i te mahana maʻa e te tāpati, e toru vahine. Tāʻu e faʻahiahia ra teie e toru tamāhine. E terā, 13 ia rātou taʻatoʻa i roto i te tataʻuraʻa mahana maʻa. Haʻamata te tataʻuraʻa mai te hora 7, mātou faʻaruʻe mai te ʻāfa i ʻō aʻe i niʻa i te vāhi, te feiā ravaʻai i ʻō aʻe i ʻĀrue nei, tere atu ai mātou i Papenoʻo. Tei reira te vāhi tataʻuraʻa mātou. E hoʻi mai mātou i niʻa i terā faito horotori te avatea. Teie i muri mai, ʻia roaʻa mai, faitohia, e te hōroʻahia, e te ʻōperehia, e aha te faʻanahoraʻa e manaʻohia mai te ʻoire? Te reira faʻanahoraʻa, e manaʻonaʻoraʻa hoʻi nāʻu nō te reira mea faʻanahoraʻa. ʻUa paraparau hoʻi i tō mātou tāvana. Teie e roaʻa mai, eʻita e hoʻo teie, eʻita mātou e hoʻo teie terā mahana, e tāpeʻa mai mātou i teie, tāpeʻa mai mātou teie, nō te ʻōpereraʻa nā teie mau parau ʻutuāfare. Tei roto, ʻeiaha tāua e parau tei roto i rātou, fifi ia. Te fifi rā. ʻAe. ʻUa haere i roto i terā tamahine nāna haʻapaʻo ra i tō tiare, ʻia ʻimi mai te rāveʻa nō te mau feiā tei roto rātou i te fifi ia. E ʻua roaʻahia mai, terā ia te ʻōpuaraʻa, tāpeʻa mai teie terā e piti mahana i te hoʻohia. Tāʻu ia e piʻi ra i tō mau taʻata nō ʻĀrue, e ʻinoʻino mai, eʻita teie e hoʻo, nehenehe rā ʻoutou e haere mai mātaʻitaʻi. Eʻita rā teie e hoʻohia. Faʻanaho mai mātou i te reira tuhaʻa ʻohipa terā mahana maʻa e te tāpati. Reira mātou ʻāmui nō te moni rē ʻōperehia ai teie ʻeiaha. Māuruuru maitaʻi tāvana, tē poto atu ra tā tāua taime parauparauraʻa, e aha te poroʻi hopeʻa i tō tāua nūnaʻa. Feiā hoʻi rā e teretere ai te ʻohipa ananahi, nā hea tāpapa atu tā tāua taua tūʻaro nō ʻĀrue, Boris? Boris Leontieff. Manaʻo hopeʻa te piʻiraʻa hoʻi i teie nūnaʻa tō ʻĀrue noa hoʻi. Tae noa atu ʻoire tāpiri mai ra tō piʻiraʻa, tō mahana ʻia ʻāmui mai. E hinaʻaro atoʻa ra e haʻamāuruuru atu i te mau taiete atoʻa, i tauturu mai roto i te ʻōpuaraʻa, tā i haere ani ke tauturu, e ʻua fāriʻi mai, ʻua pāhono mai rātou i tāʻu aniraʻa, e tāʻu ia haʻamāuruuru maitaʻi ra ia rātou i teie nei pō. Māuruuru maitaʻi tāvana, e tātou e poroʻi ra mai roto mai mātou faʻaitoito terā tāpura ʻohipa nō ananahi tāpati, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi, Tēnā TV. Māuruuru maitaʻi, Papeʻete, haere roa tātou i Papara i roto i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa o te mau tōroʻa rau, te mau hotu atoʻa, mai roto mai teie nei fare haʻapiʻiraʻa faʻauʻi māʻohi nō Papara, tāna e faʻatupu nei i te mau matahiti atoʻa, i niʻa iho rā i te haʻafaufaʻaraʻa o te tōroʻa faʻaʻapu, haʻapāpūraʻa huru atu, Esther Barrault-Cordet. 2 hora tere maitaʻi te mau haʻapiʻiraʻa a te MFN nō Taharuʻu haere roa i roto i te faʻaʻapu. Haʻamata mai nā te tāmataraʻa i te mau inu, te taofe faʻaineinehia i te piha haʻapiʻiraʻa faʻaʻapu a ʻimihia. Mea monamona, mea pūai tā tātou riʻa tinitō. E, mea marū terā. Te haʻapiʻiraʻa tōroʻa, tāʻimihia ia i Maʻiti, i muri mai i tāna baccalauréat nō te reta, tāpaʻo atu ra iāna i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō te haʻapiʻiraʻa reta, nō tōna haʻumani rahi, faʻaruʻe atu ra. E ʻaita teie piahi i tātarahapa noa aʻe i te haereraʻa mai i ʻō nei, nō te haʻapiʻi i te tōroʻa o tōna nā metua, te ʻohipa faʻaʻapu. J'ai eu raison d'essayer parce que quand je suis arrivée ici, ben, je me suis vraiment épanouie. ʻUa tano vau i te haereraʻa mai i ʻō nei, mea ʻanaʻanatae roa nāʻu, ʻua ʻitehia iāʻu te ʻēʻa o tāʻu e hinaʻaro. I muri mai i tāʻu CAP, e reva vau i Farāni nō te faʻaō i roto i te tahi atu MFR, nō te roaraʻa e 2 matahiti BTS. E haere atu i mua, tītau roa i te fare haʻapiʻiraʻa ingénieur. École d'ingénieur spécialisée en agronomie. I te mau vāhi faʻaʻiteʻiteraʻa, ʻua tae mai te mau fatu taiete, rātou te pūai ora o te mau haʻapiʻiraʻa faʻaterehia i Taharuʻu nei. E 26 hepetoma haʻapiʻiraʻa i roto i te mau piha, 56 hepetoma i roto i te mau taiete. Tītauhia i teie mahana e haʻapaʻari i te ʻite o te mau taureʻareʻa faʻaʻapu, hau ā mono ai i te mau metua. Mea haere na ʻoe i te faʻaʻapu, mea ʻōhie roa nō ʻoe, nō te mea ʻua ʻite ʻoe te nūmera, nūmera e te rahiraʻa o te fenua tā ʻoe e haere ra e tanu, e te mau mea atoʻa tā ʻoe e tanu ra i te fenua, ʻia ʻore tā ʻoe mea, tā ʻoe māʻa, ʻia ʻere i te hōʻē hepetoma. ʻOia e pauroa te hepetoma, ʻohu ʻōna, ʻohu ʻōna nā niʻa i te rahiraʻa o te fenua. ʻUa faʻariro noa hia na te mau fare haʻapiʻiraʻa ʻutuāfare nō te faʻaʻapu, ei ʻāveiʻa hopeʻa nō te mau tamariʻi, ʻaita e parau tūʻite, ʻaita e manuia nei i roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa. Mau parau e tūmāhia ra i teie ʻūputa matara noa, 100 i niʻa i te 100 o te mau piahi e manuia nei i te MFR, e tē noaʻa ra tā rātou ʻohipa. Hanaʻe rātou i roto i hōʻē fatu ʻohipa, hōʻē taiete, nō te mea ra tā rātou faʻaʻohiparaʻa nō te reira mau taiete, i muri aʻe, e tihepuhia mai rātou. E nō te hōroʻa atu ā te ʻohipa nā teie feiā ʻāpī, tē ʻōpua ra te pae rahi i te ʻāpoʻoraʻa rahi e haʻamana i te hōʻē ʻōpuaraʻa ture fenua. E ʻōpua ʻoe haere faʻaʻapu i tā ʻoe fenua, e ʻaita tā ʻoe purūmu, e fāriʻihia te hau i teie nei, ʻia tāpui te purūmu, ʻia tāmā roa i tō ʻoe fenua, teie rā, terā fenua e faʻataʻa iho ā ʻoe nō te ʻohipa faʻaʻapu. Ananahi e matara te ʻūputa o te MFR nō Taharuʻu i te mau piahi atoʻa e maʻiti, e haʻapaʻari i tō rātou ʻite. i roto i te mau taiete. Terā mai hoʻi mai roto nō tātou i te rauraʻa o te mau tōroʻa o tei haʻafaufaʻahia atu i roto i tā tātou mau upoʻo parau nō teie pō nei. Haere tātou i ʻārue i roto i teie nei pū RSM, 800 rahiraʻa rātou mau taureʻareʻa, fāriʻihia nei te matahiti i roto i teie nei pū, i roto i te haʻapiʻiraʻa ia rātou i te tahi mau tōroʻa, riro i te faʻaineineraʻa i tō rātou ananahi. E nō teie pō e haʻafaufaʻa mai tātou i te tōroʻa o te tauturu tunu māʻa, tumu parau faʻaineinehia mai Naya Bennett e ʻo Nicolas Perez. E ono atoʻa ra pū RSM e vai nei i Pōrīnetia Farāni, e toru i Tahiti nei, hōʻē i Hiva ʻOa, hōʻē i Tupuaʻi, e hōʻē i Hao. Rātou tē fāriʻi nei i te mau taureʻareʻa mai te 18 tae atu i te 25 o te matahiti. Mai ia Vahineraʻi ānei, nō te mataʻeinaʻa nō Pūeu, teie e ʻāpeʻe nei i te haʻapiʻipiʻiraʻa tauturu tunu māʻa. Hau i te pae ʻāvaʻe teie nei i te pū RSM nō ʻĀrue, e ʻua feruri aʻena i te ʻohipa tāna e rave muri mai i te haʻapiʻipiʻiraʻa. Oui, j'aimerais bien continuer à travailler dans la Hinaʻaro iho ā vau e tāmau i te rave i te ʻohipa i roto i te parau o te tunuraʻa māʻa. ʻUa feruri aʻena vau i te hōʻē fare tāmāʻaraʻa e vai nei i Taravao, e tē nehenehe e fāriʻi iāʻu. ʻAita ā vau i ʻāpeʻe i te hōʻē tauhaʻa paʻariraʻa i ʻō. ʻA tīaʻi atu paʻi e aha te vāhi au nōʻu i ʻō. Ce qui va me plaire là-bas. I roto i nā 10 ʻāvaʻe haʻapiʻiraʻa faʻataʻahia, hōʻē ʻāvaʻe e te ʻāfa nō te haʻapiʻiraʻa te nuʻu, tae noa atu te parau faʻatiʻa faʻahoro pereʻoʻo. Te toeʻa nō te haʻapiʻipiʻiraʻa tōroʻa ia. Parau tūʻite ānei tā rātou e ʻaore rā ʻaita, e ʻere te ʻohipa mātāmua tā te mau tiʻa haʻapaʻo e tāpeʻa mai. Pinepine e mau taureʻareʻa teie e fārerei nei te fifi i te fare, mai te mau māmā ʻāpī ānei. Haʻapaʻo atoʻa vau te matahiti o te taureʻareʻa, inaha, piri anaʻe i te 25 o te matahiti, poto atoʻa te taime nō te fānaʻo i teie huru haʻapiʻipiʻiraʻa. Tāʻu rā e hinaʻaro atoʻa, e mau taureʻareʻa itoito, e paʻari i te feruriraʻa, ʻeiaha e haʻamata te haʻapiʻiraʻa e faʻaruʻe atu ai. Māʻua ia te parahiraʻa, ʻua ʻere ia hōʻē pene aʻe mea itoito aʻe. Ananahi e faʻatupu te pū RSM nō ʻĀrue i tāna mahana ʻūputa matara noa, mai te hora 8 i te poʻipoʻi tae atu i te hora 4 i te ahiahi, te fā, te faʻatianianiraʻa iho ā ia i nā 33 haʻapiʻipiʻiraʻa tā rātou e hōroʻa nei. Terā mai, nō te mau tōroʻa, te tahi atu ā tumu parau tā tātou e hiʻo mai nō teie pō, te haʻafaufaʻaraʻa ia o te faufaʻa nō te pā o te moana, teie hoʻi rā ʻōpuaraʻa o te faʻaʻapuraʻa i te māʻa tio i tō tātou nei fenua, e ʻere te ʻōpuaraʻa ʻāpī teie, ʻua ferurihia nā 30 matahiti teie nei, ʻua ʻāmui atoʻa rā te mau pūai ora, te auraʻa rā te mau pū māʻimiraʻa nō te fenua, e te mau ʻaivānaʻa nō Aotearoa i tō rāua pūai, nō te faʻahoturaʻa i teie faufaʻa, ʻia faʻaineine, e ʻia ineine te reira nō te matahiti 2026, Merete Ato, Nicolas Perez. Hopeʻa matahiti 2026, e tae roa ānei te tio nō tō tātou fenua i roto i te mereti. Te ʻōpuaraʻa ia teie o tā te feiā māʻimi nō te pū Ifremer e tītau nei. E piti huru tio e ora nei i roto i tō tātou mau roto. Tē vai ra te Saccostrea cucullata e te Saccostrea echinata, ʻo tei au maitaʻihia e te nūnaʻa. Inaha, te fifi, e pata ʻoiʻoi teie mau huru tio. E haʻapata ʻoiʻoi teie mau tio i te huero. ʻUa manaʻo mātou e faʻaʻore te paʻariraʻa mā te tāpū tō rātou vairaʻa hāmaniraʻa huero. I muri, e paʻari maitaʻi ia rātou, e tae ʻoiʻoi atu i roto i te mereti. 30 matahiti te maoro o te māʻimiraʻa i te fenua, ʻua piʻihia teie huru tāpūraʻa te triploïdisation, te auraʻa e faʻaihia te tio ʻōtāne e maha tenoma tōna, i te tio ʻōvahine e piti noa tenoma. I muri e riro mai ei tio e toru tenoma. ʻA tahi nei ʻohipa mai te huru, ʻa ravehia ai i niʻa i te mau tio tā tātou. Et cette étape-là, elle est très, très, très E tuhaʻa faufaʻa roa teie, ʻia taʻa maitaʻi ia tātou, te rahiraʻa o te mau tio e ʻamuhia e te taʻata, e mau tio tei tāpūhia. Nō reira, mea faufaʻa ʻia tāpūhia te tio e vai nei i te fenua nei. Vraiment un enjeu et un verrou majeur. E tuhaʻa ʻohipa teie e turu pāpūhia nei e te pū māʻimiraʻa nō Cawthorne e vai nei i Aotearoa. Hōʻē hora i muri i te faʻairaʻahia te mau tio, i reira mātou e tāpū ai. 10 miniti te maoro, ʻaita mātou i ʻite e ora ānei te mau tio tā mātou i tāpū. Teie hepetoma tō mātou ʻiteraʻa ē, e ʻua manuia taua ʻohipa ra. Faʻahiahia roa nō ananahi ʻia riro mai teie tuhaʻa ei faufaʻa pāpū nō tātou. 120 tane tio e faʻahaerehia mai nei i te fenua i te mau matahiti atoʻa, 40 faʻatoʻetoʻe roa hia. I te pae pārururaʻa i te ʻaru teimareva, e iti mai ia te mau viʻiviʻi. Mea nā niʻa i te manureva nā te fenua Farāni, e nā Aotearoa atoʻa te mau tio i te faʻarevahia mai. ʻAita te reira faʻanahoraʻa e faʻatura nei te ʻaru teimareva. ʻIa fānaʻo te fenua i tāna māʻa, ʻia faʻaturahia tōna ʻaru teimareva, Terā tā mātou e tītau pāpū nei. ʻUa rau te mau vāhi faʻataʻahia nō te faʻaʻapu tio. I te hopeʻa matahiti 2026, tē ʻōpua nei te mau ʻaivānaʻa e faʻahotu teie faufaʻa nō te hoʻo rahi i niʻa i te mātete o te fenua nei. Taiʻo noa e piti matahiti i reira mātou e faʻahotu ai teie tuhaʻa, ʻia fānaʻo ʻoiʻoi te nūnaʻa i teie māʻa i roto i tā rātou mereti. I mua i te fifi o te ahuraʻa o te moana, tē tiʻaturi nei te mau ʻaivānaʻa e faʻaʻohipa te taʻatoʻaraʻa o te mau fenua o te pae ʻapatoʻerau i teie rāveʻa. ʻIa fānaʻo te nūnaʻa i te mau māʻa huru rau i te tau ʻōroʻa Noera. Terā mai hoa here mā, i niʻa i teie nei tumu parau, hope roa atoʻa teie nei veʻa nā tātou, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie pō mahana pae, Thomas Temeti tā tātou nei veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai Davidson Bennett. Poroʻi maitaʻi ia tātou i te roaraʻa o te ruʻi parahi. ʻIa ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.